Ini lagi bongkar-bongkar mouse itu mouse Logitech M331. Jadi masalahnya si klik yang kiri ini yang paling sering dipakai ini udah kurang responsif ya. Dia dipencet nggak respon, harus pencetnya banget gitu baru respon. Sedangkan yang lain masih bagus, yang tengah maupun yang samping, karena memang jarang dipencet kan. Yang paling sering diklik itu yang ini, pasti ini cepat rusak. Tadi bongkarnya sempat bingung gimana cara bongkarnya, ternyata bautnya ada di sekrupnya ya, ada di bawah sini. Jadi ini harus dilepas dulu. Nah, ini lubang sekrupnya ada di sini. Ini sampai sobek tadi pas nyopotnya. Nah, ini kita bersih-bersih dulu. Barusan udah sempat bersih-bersih. Ini udah dilepas, jadi ini nanti masangnya begini ya. Karena kan tadi di sini udah banyak debu juga. Pasangnya begini, ini dorong ke depan, sorry ke belakang ya, berarti ya kan ada ya, ini ya arahnya ya ke sini, ke belakang ya. Kalau tadi bukannya berarti didorong ke depan. Nah, agak susah tadi melepasnya. Ini ada beberapa kunci di sini, ini dan ini ya. Nah, kayaknya sudah kembali ke posisi semula. Jadi tadi bongkarnya sini ya kan, ini digeser ke sini, dorong sama ini barengan ya harusnya. Nah, udah, ini baru yang samping itu. Itulah. Sekarang kita bersihin dulu yang ini udah, wah, debunya udah banyak sekali. Sebenarnya ini bulu kucing ya. Bersih-bersih dulu aja. Nah, ini tadi untuk ngebuka ini itu coba dibersih dulu ya. Jadi tadi ngebuka ini itu, nah ini ada skrup kecil sini, ini ada kuncian, ini kuncian juga di sini. Dan pastikan ininya longgar ya. Nah, ini kan kesini buat baterainya. Kita coba pasang lagi deh. Nanti kalau misalnya kita nggak berhasil nih, rencananya mau dikasih semacam WD-40 atau sejenisnya ya, lubrikan lah. Nanti dikasih lubrikan. Tapi kayaknya sih mendingan saya ganti deh, ini switchnya kan bisa dituker ya antara ini sama ini. Kalau ini kan beda, dia panjang ininya. Mendingan saya tuker aja deh, jadi biar umur pakainya lebih merata gitu kan. Ini kan paling banyak di 90% lah, karena ini kan pasti jarang dipakai ya. Yang dua ini tuh hampir ini terus yang dipakai, jadi saya sekalian tuker aja sama ini deh. Jadi biar ininya, jadi klik kirinya bakal seperti baru lagi karena pakai switch yang baru. Oke, di pause dulu ya. Kita coba copotnya.
udah copot. Ini dia ada orientasinya, sama aja sih. Ini ya. Kita kasih flux dulu. Ini ketahuan. Wes, kita tukar aja lah ya. Ini ya. Kita tukar ke sini. Nah. Ini dia timah. Oke, sudah rapi. Tinggal yang ini. Oke, ini ya. Sini dulu nih. Oke, beres. Nah, sekarang kan yang tadi error tuh di sini ya. Kita coba teskan pakai ini nih, semacam WD-40. Tapi jangan langsung semprot, kita kesini dulu ya, misalnya kampung dulu ya. Lalu kita teteskan pakai, misalnya pakai jarum ini ya, yang kanan. Susah juga. Oke, kita coba dulu, jangan banyak-banyak ya. Langsung pakai baterai kayaknya. Langsung pakai baterai, mana baterainya ini? Posisinya udah on. Ups. Nah, udah nyala ya. Kita tes di komputer. Mana dia? Look at people, I'm Dimitri and welcome to our cool PC accessories you never heard of video, our PC components. Kita tes di notepad aja, notepad. Klik kanannya, oke. Woi, baterainya mati.
Oke. Kita lihat di komputer ini klik kanannya langsung nyala ya, langsung responsif ya. Oke, jadi membersihkan dengan pakai cairan ini lubrikan berfungsi juga, berguna juga, berhasil juga. Jadi kita pasang balik lagi, tinggal pasang balik aja. Oke. Oh, ininya dipasang dulu ya, jangan lupa ininya dipasang. Posisi ini on, berarti ininya di ini posisi ke sini, ke kiri on, ke kiri on itu gini ya. Gini. Nah, jadi ini udah ada tempatnya, jadi nggak bisa kebalik nih. Nah, oke, baru kita pasang. Hati-hati nih, agak susah karena banyak penguncinya ini. Nah, ini. Oke, mana lagi? Ini belum kurang masuk ya. Kayaknya ininya ganjel nih. Nah, iya. Masih ada yang ngeganjel apakah ini. Nah, oke. Nah ini udah berfungsi saklar on off nya. Kita coba untuk yang kedua kali ya di sini. On, kita tes di laptop. Klik kanan, klik kiri, klik kanan, klik kanan, klik kanan. Oke, langsung responsif. Langsung responsif ya. Kalau gitu kita tinggal rangkai. Ini jangan lupa ada sekrup di sini. Oke, penguncinya udah masuk semua, rodanya kotor. Wah, banyak bulu kucing. Gini, wah ketinggalan. Ini harusnya berarti masuk dulu ini. Wah, dibongkar lagi dong. Ketinggalan ya. Bongkar lagi. Ini harus masuk dulu ini. Ini harus masuk dulu. Nah,
jadi mengulang kembali. Posisinya tadi apa ya? On kan? Oke. Banyak bulu kucing saudara-saudara. Apa yang nyangkut ya? Posisi udah, kita ulang lagi, kita tes lagi. Nyala. Oke. Oke. Skrup udah, sekarang terakhir ini berarti ya. Oh, ini ada slotnya, jadi masuknya harus begini nih. Nah, kemudian apa lagi? Oh, gitu aja. Oke, kita tes lagi. Kenapa nggak nyala? Oke, nyala. Oke semua beres. Ini skrupnya ada di sini. Nah, kita kembalikan skrupnya.
Nah, beres. Ini oleh-oleh aja di sini lah. Pes lagi. Oke. Beres.